مرحبا بكم، اهلا وسهلا. هذا اكزرسيس اخر باش نصلحوه زاد في الستاتستيك ديسكريبتيف. دونك باش تشوفوا فورم جديدة متاع اكزرسيس ما هوش متعودين عليه بريسك برشا. خاطر جينيرالمون لي زيكزرسيس يجوك دي دوني كيف هكا محطوطين ولا مرتبين في تابلو. هو يقول لك شيرشي ان اي وشيرشي الاف اي ومن بعد الفريكونس كوريجي ولا فريكونس فونكسيون دو ريبارتيسيون كل شيء. هذا اكزرسيس اخر، نوع اخر، تيب اخر. كيف جاء بلوتو سو فورم دين فونكسيون دو ريبارتيسيون. Je قال l'exercice soit x une variable statistique dont la fonction de répartition est donnée par. قبل كل شيء ساعة حبيت نترحم على سي محمد الخراط، أستاذ ستاتستيك قرر زادة في الاف سي نابل، والاكزرسيس هذا من عنده هو ان شاء الله ربي يرحمه. ده كله قلنا الاف دي اكس، عطانا الاف دي اكس اكوات c'est la proportion de grand X strictement inférieure à X est égale à 0 si X inférieur ou égal à 2, alpha X plus bêta si X comprise entre 2 et 5, moins 0,16 X moins 0,44 si X comprise entre 5 et 9 est égal à 1 si X strictement supérieur à 9. Allez déterminer alpha et bêta et chercher, voilà, calculer la proportion lorsque x est comprise entre 3.5 et 6.5. Ben, alors maintenant, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Alors, أول حاجة كما قلنا، أول حاجة ريتها في الستاتستيك ديسكريبتيف، أول ما تبدأ تخدم يلزمك تكون متأكد من الفاريابل، التيب متاع الفاريابل اللي قدامك شنو، ياك ديسكريت والا كونتيني، حاجتين خاطر هما بيهم الحل وبيهم الربط، واضح؟ دونك الاكزرسيس هذا حسب رايكم انتم كيفاش باش نعرف انا اسكو هو كونتيني والا ديسكريت؟ باهي شوف عندي هنا، عندي دي زانترفال اهو، تبدا اكس محصورة ما بين عدد وعدد، دونك سي ان انترفال، دونك سي ان فاريابل ولا سي ان فاريابل quantitative continue. باهي هذه أول حاجة. ثاني حاجة pour chercher et déterminer alpha et bêta، لهنا باش نستحقوا الحاجة قريناها في المات، هي la continuité d'une fonction. قلنا باش نستحقوا qu'on appelle la continuité dans une au point d'une fonction. par exemple ايش قرينا احنا قلنا وقتاش تبدا une fonction continue، وقت ال f de x0 doit être égal à la limite en x0. voilà. باهي دونك ش عندي انا؟ عندي f de 0 à quoi égal f de 2 هنا، f de 2 à quoi égal، خديت هنا ال x0 هو 2، f de 2 à quoi égal، من هنا باينه اللي هي f de 2 égale à 0. دونك عندي ال f de 2 égale à 0 كي تيجال شنو؟ عوضت ال x هنا بال 2، دونك 2 alpha plus bêta égale à f de 2 qui est égal à 0 d'après la continuité au point 2. Ben, deuxièmement, f de 5 qui est 5 alpha plus bêta qui est égal à شنو؟ égale à 0,16 fois 5 moins 0,44 d'après z la continuité au point 5 qui est égal à bon, le système يولي 2 alpha plus bêta égale à 0 ou 5 alpha plus bêta égale à 0,36. donc le système fait deux inconnus et deux équations. donc نعمل ligne 2 moins ligne 1 3 et 3 alpha égale à 0,36. donc alpha égale à 0,12. نعوض بالتالي باش نلقى بيتا égale à moins 0,24. donc la fonction ولات لي 0 si x inférieur ou égal à 2، ولي لي 0,12 x moins 0,24 si x comprise entre 2 et 5، 0,16 x moins 0,44 si x comprise entre 5 et 9 est égal à 1 si x strictement supérieur à 9. وبالتالي عندي زادة قلنا
لأنه ال f de 2 égale à 0 f de 5 هي 0.36 و f de 9 égale à 1 به هكا طلعنا لي بارامتر هذوما الألفا et بيتا تو قال لي calculer la proportion de x comprise entre 3,5 et 6,5 باهي pour chercher هالproportion هذيا عندنا قاعدة سو كيف تبدا في الكالكولي يقول لك f de b moins f de a pour chercher x encadré entre deux bornes et f de b moins f de a, c'est-à-dire la proportion de x inférieure strictement à 6,5 moins la proportion de x inférieure ou égale à 3,5. Donc, il y a f de 6,5 moins f de 3,5. Donc, احنا ال f de 6,5 ما عندناش زاد ال f de 3,5. Donc, ال f de 3,5 باش نلقاها لهنا c'est-à-dire وين باش بنا فالور باش نعوض. Donc, باش نرجع للإكسبرسيون هذيا خاطر 3.5 موجودة بين 2 و 5 ونعوض لهنا في بلاصة الإكس نحط 3.5 هاي فوالا سامحني فوالا 3.5 مي خلينا نبداو الساعة ب 6.5 موجودة بين 5 و 9 دونك باش نشيل هنا الإكس هذي ونعوضها بال 6.5 دونك 0.16 هو 6.5 موان 0.44 موان هذه الإف دو 3,5 اللي هي باش نعوضها لهنا moins 12, 0,12 fois 3,5 moins 0,24, après un calcul fait, est égal à 0,42, c'est-à-dire 42% des individus qui constituent la population statistique étudiée ont une valeur de caractère comprise entre 3,5 et 6,5. Voilà, هكا كملنا les exercices avec statistique descriptive. إن شاء الله les épisodes جايين باش نشوفوا مع بعضنا statistique à double variable. بون كان عجبكم الفيديو ما تنسوش باش تلايكيوه وتبارطاجيوه وكان عندكم كيستيون تنجموا تحطوه في اليوتيوب والا في الباج فيسبوك زاد كلاسون. نشوفكم على خير، الى اللقاء.